Malawi Today. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Mtanyi wa Chitupya. Comrade Mtanyi wa Limpopo FM. Bakiri Muluzi komanso Boni Kalindo mwana wopsya kwambiri akhala kuyankhula. Akhala ndikuti Malawi akuyankhula. Lero tuzasimikizirika. This is Comrade Mtanyi on Limpopo FM. Ndiyese ndiyimbire telefone ku State House mwina ndikuyankhula nda president. Hello? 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 Ine Comrade Mtanyi. Wa Limpopo FM. Ndine galu? Chifukwa? Musanduze. Isikuti ndineyo yayi. Zimene zicha ndimangonena atu. Ine ndimangonena atu ndimakuopsezani. Ndimangokuopsezani kuti machine asi mathematic sazagwiraso ntchito. Ndimangokuopsezani tu. Ndali kutana bero mtali manjani. Naye mutu waima. Nanga mpesi. Akulephera kuyankhula. Sipano nanga president yo. Ati bwanji. Akundifuna akambirane ndine. Ndala kwa chani. Sikuti ndinetu. Sine ndikuti ine ndimangonena zocheza. Koma sachitika. Amangwetu. This is Comrade Mtanyi wa Limpopo FM. Malawi, good news. Malawi, good news. Nde good news imeneyi yabwera mu nthawi yabwino palibe kanthu tili mu January. Koma yafika mu weekend. Good news yafika mu weekend. Lero samwa mowa amwe mowa. This is Comrade Mtanyi on Limpopo FM. Chitupya chachikulu chatupidwa. Amalawi chikocha kumama wakuno ndafuna ndikuziwiseni kumunena kuti kodi chomwe chachitisa kuti ameki aimise supplementary ya registration ndichani? Aitaneni achimwene anuwo, aitaneni abale anuwo kuti amve nawo kuti kodi chimene chapangisa ameki kuti aimise kalembera wonjezera ndichani? Mizimu ya chilima ndi anthu ena aja yakwiya Malawi. This is Limpopo with Comrade Mtanyi. Muli bwanji cha West Panda komanso muli bwanji akasakula
muliko bwanji? Akuimbira ndi telefoni ndikukuuzani kapena sana kuuzeni kapena mumvera pali Limpopo FM. Lero amalawi ochuluka m'madera osiyanasiyana akhale pa chisangalalo chifukwa cha nkhani imene tabwera nayo pa Limpopo FM. Takhala tikunena pa Limpopo FM kunena kuti as long as we are alive, machine asthmatic sazagwira ntchito. Anthu ena amaona ngati zimene sija ndizocheza. Wabakiri TV wakhala kunena kuti machine asthmatic ngati amapangidwa zibwana ndikonko kumene ana apangako, koma kwathu kumalawi kuno tigwirisa ntchito zina sagwira machine amenewo. Boni Kalindo wakhala kukuwa usana ndi usiku kumanga kumuzuza chifukwa cha machine asthmatic. Amalawi, good news. When I say good news, it will be a bad news to those people who were supporting kapena and amene akukumkondabe chakwera. Koma kwa Amalawi ochuluka onse ngani yabwino ndifuna ndikuziwiseni nonse Amalawi amene munatengeredwa zitupa zanu. Munatengeredwa zitupa zanu ndikukupasani 1000, kutengeredwa chitupa chanu ndikujambula chituzi kukupasani 5000. Ndrama imene chayalowa m'mazi. Tiyamike Mulungu wakumwamba kunena kuti amamva mabishopu ngati ali mapemphero anu Mulungu akumva. Ngati Amalawi mapemphero ndi ainuyo Mulungu akumva. Ngati ndi ali Limpopo Comrade Mtanyiwa agwira ntchitoyi Mulungu amamva. Amalawi ngani tikoza kuinena kuti ndiyomvesa chisoni ku chipani cha MCP, koma kwa ena tonse Amalawi ndife okondwa. Chigawo cha kumama kuno ndofuna ndikuziwiseni kunena kuti information yonse imene inali mu database machine aja asthmatic china chilichonse chimene chinali mmenemo mulibe chilichonse. Machine aja pakadali pano ali pa zero ngati mmene anaitanisira kuchokera kumene anakaitanisirako kumene adakagulako. Ndikuyankhula pano Lazarus Chakwera mutu waima akufunsa kunena kuti zakhala bwanji, wafufuta ndi ndani. Mulibe information ina iliyonse mu smartmatic machine. Amalawi musakhale ni mantha. I have been telling you kunena kuti chisankho chimenechi tiponye manyo palibe amene agwiritsa ntchito smartmatic. People you were thinking is true. Afuseni inu abale anu amene akugwira ntchito kumeki mwafunse kuti chachitika ndi chani, atapita chachitika ndi chani. Maina onse amene anthu alembesa mukaundula wa mavoti mu system ya smartmatic olo ndi dzina limodzi mulibe m'Malawi. Ndi maina okhawo anthu aku Mozambique. Tikapitamo mu system mumachita kuona kuti Antonio so uyu so maina ku Mozambique okhaokha ali menemo. Koma maina onse amene amati akajambula chituzi ndikumatuluka ka 4 Amalawi chitupsa chicha tachithuzula. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM. Chifukwa cha chimenechi ameki ndi chifukwa aimisa kalembera yemwe analengezayi wa supplementary registration ndeti kuti zonse za mu phase 1, zonse za mu phase 2, zonse za mu phase 3 ngabe. Shauri yako Amalawi
chitupsa chimanenedwa chija tachitutsula pano pande tikhoza kupuma Malawi osapumanso mwabefubefu tachipulisa chitupsa chimene chimafuna kuti chizisokoneza Amalawi. Lagwa tu bomalija Malawi lagwa limadali la smartmatic nde pano mu smartmatic muja mulibe olosina limozi la Malawi ndrama zimene amapereka zicha Malawi inali ngati mphoto. Chitupsa chachikulu tachipulisa Amalawi. Now we got a relief. Palibenso kupita pa msewu kukapanga ma demonstration kuti smartmatic ichoke. Wanyanayo mukuva bwanji mtima mwa Malawi, mukuva bwanji ntupimo mwangomva kuti machine ya smartmatic maina anu onse mulibe. Wanya kutala kupanopa kulima meeting akatiti tukuta lingogwa. Shauri yako shauri yako the comrade tell you breaking news komanso good news kwa Malawi onse amene akamaenda manjawo anali mkhosi tikuti maina onse amene analowa mu system icho ya smartmatic sakupezera kumene ali chimashini chija changokhala mmene ungagulire computer yako kuti mulibe china chilichonse ndikofunika uyambe kulowesa information panopa ndi mmene chilili. akumana ndi manjanjawidi apanga unjanjawidi achituzula chitupsa. Arizona comrade akunama confidence tima yankula ndi confidence alitikamsake comrade tanyiwa tikamsake nakuzani ndili ku Malawi konkuno ndikugwira ntchito. yagwirika akunama. Akunama maina wose mu smartmatic oberaja mulibe olondi zina limozi lomwe. Akunama you are playing Mulungu si muntu. Amafuna kubera mafotiko masakanika inu amene oiwo akunama. Kumadikirira kuti azabera mafoti inu akunama.
amalawi nonse akunsanje, amalawi nonse akunkotakota, amalawi nonse akumzimba, amalawi nonse akulilongwe, amalawi nonse pena pali monse kumene kuli muli ku Botswana, muli kuti nkhani yayikulu ndiyonena kuti maina onse amene ana amati afuna agwirise ntchito pobera chisankho mulibe mu machine arithmetic. Mutu wa Muyima Chakwera wachithuzula chitwipya chija. Achakwera mukugwira ntchito ndi mbuli, mukugwira ntchito ndi mbuli. Inu muona ngati mwatenga anthu onoti akuthandizani, mukugwira ntchito ndi mbuli. Ndibwe simutafunsa kumakhala ndi advisor wabwino kodi tingamtenge ndani kumagwira ntchito yathuyi. Tikuti sose mulibe machine arithmetic. Tima 2000 tosa anthu mmalandira ticha timene ticha sitinagwira ntchito. Kaya mafuna kumuyinisa Chakwera pano pa tikunena pano walowa mblanketi. Ali kuko kwa mvula twinde, ali mblanketi za mvuta. Kulimbe taveni, mulibwanji kulimbe ku taveni kumene koko ndikuziwa zono tikukhala chisangalalo. This is Comrade Daniel on Limpopo FM. Tikaiwionanso sikuli ngakhale lili mu January koma tundi lachisanu. Juma Mubaraki, Juma Mubaraki, Juma Mubaraki. Kunena kwake ambuye akhale nanu akhaleso ndinu nomwe. Abere mafoti zakanika so. Mulibwanji nonse ku State House, mulibwanji nonse ku State House. Imene ndiye yakukwana nitu. Imene ndiye yakukwana ni ku State House chifukwa munakonzekera kunena kuti muba mwabera amalawi mavoti. Munakonzekera kwabera amalawi mavoti. Komatu tikuti Limpopo ndi Comrade Daniel mulibwanji Samia Suleimana naga mulibwanji ndimangomva zotaita ali ndi ndani andimangomva zokutaita. Vice President achigawo chapakati agangata amene watinapa sazina limene lili ndimangomva zokutaita. Limpopo ndi Comrade Daniel tikuti china chilichonse chimene amanyadira Achakwera tiwina mulibe mu arithmetic olo ndi chimozi chomwe labala kugwira ntchito. Kumane Friday rally special ya lero mutu wake sokhala chani tipulise zitupya pa Friday special ndi Comrade Daniel nkhani yayikulu ndono dinonse amene mmandimbira mafoni kuchoka ku United States of America, amene mmaimba matelefoni kuchoka ku Russia, amene mmaimba matelefoni kuchoka ku Germany, maiko siyana kuti kwa Comrade Daniel koma sitikadi zafufutikamo. Ife ndiye tiyambe kumwa wankaka sopano wina amwa wopanda nkaka mutu sukugwira tipange bwanji. Mwauka makora vanyitu, mwauka makora uko kuchisembere mwauka makora. Limpopo Family Comrade Daniel tauka moseli wa moya noseli wa kanyiwano noseli wa mwe umampata
teumampa kwa rimwe teumampa mtula pani mtu ambazum wagwanayo ili ndi dziko la pansi Mulungu amamva kulira kwa anthu aswerele jomba akwalaje tu jomba sapano ulendo wani kupita pazomba apatu ndikupita pazomba apa ndimati ndione mkulu wina wake chabwino jomba endani bwino nana mwadokera mtanyiwa nadokera inuyo ndi mandisangalasa ndikatero sopa Ripopo FM komradi mtanyiwa tisiyano pomwe pankhani ndionena kuti maina onse database yonse china chilichonse chimene anachikonza MCP kuti abere olozicha zakukanengo zija zonse ndikatero ndapira tikumaneso mazurano